ТӀаккха и истикъама бохуш дерг, АллахӀан некъа тӀехь латтар бохуш дерг, нийса цунах латтар бохуш дерг хӀун ду аьлча, Ӏумар ибн аль-ХаттӀабас аьлла: «الاستقامة أن تستقيم على الأمر والنهي ولا تروغ روغان الثعلب». Нийса хила болу некъа тӀехь хьо латтар бохуш дерг ду хьуна иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала омар дина долчу хӀумангахьа хьо чекхвалар, АллахӀа бохуш дерг кхочушдеш, иштта Дала нехӀи дина долу, цо ца магийна долчу хӀуманах хьо генавалар, хьогало еш йолу хӀилленаш санна хӀилли а ца лелош. Хьогало санна ахь Ӏибадат даргахь хӀилленаш ца лелош, хьо оцу дин тӀехь латтар ду хьуна иза аьлла. Хийлаза наха шайна дезарг хьаэцархьама, ша бусалба дин лелош ву бохуш, шайна хетарг леладо. Я деш цхьа къамел хуьлу, амма дегнаш чохь мунепакъалла хуьлу. Хьогало санна, тӀаккха и хӀилленаш ца лелош, и ислам дин лело ма деза, ахь леладелахьний бохург ду бах иза Ӏумар ибн аль-ХаттӀабас, радияллаху Ӏанху. Иштта цунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, аль-истикъама бохуш дерг, ахь хьогало санна хӀилленаш ца лелош, и дин леладар. Иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна омар дина ма-хиллара ислам дин леладар. ТӀаккха хьатта вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала иза пайхамар волушехь, иза Делан элча волушехь, шайна хеттарг леладан витина вац иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فاستقم كما أمرت». Ахь и ислам дин леладелахь, оцу нийса некъа тӀехь латталахь хьо, хьуна Дала омар дина ма-хиллара аьлла. Хьуна Дала омар дина ма-хиллара латталахь оцу ислам дин тӀехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо мел аьлла долу дош, цо мел йина хилла Ӏамал, я цо мел мукъарло дина хилла долу хӀуманаш, и шадерг АллахӀигара ду. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хетарг, шен дегӀан лааман дезаш дерг дуьйцуш вац, АллахӀ субхьанаху ва таӀала шайна доссийнарг ду цо шадерг дуьйцуш дерг.